2 weeks ago tinali pano kupereka nkhani yokhuzana ndi akumisonkhoku bungwe la MRA amene amayang'ana zotolera misonkho kuno ku Malawi. Iwowa anatifotokozera kuti akukwanitsa kutolera ndalama zokwana 2 biliyoni tsiku lina lililonse, 2 biliyoni Malawi kwacha, ndalama zochuluka kwambiri, ndipo tinanena kuti ndalama zimenezozo zikuoneka kuti zili bwino kwambiri. Komanso tinanena kuti tikuwerengetsera pomadzatha mwezi tikufuna tidzaone kuti kodi nonse zikhota pena pake zoyenda motani ndetabweradi mwezi watha, ngakhalenso aku MRA komweko abwera kudzafotokoza kunena kuti notu tatoleratu 50 biliyoni plus akuti ndalama zimenezo mwezi okha wa Meyi. Inu Malawi ukatamuka koma tifotokoze bwinobwino kuti ndalama zochokera kuti mungokumbutsana kunena kuti tikunena kuti anasintha system yotolera misonkho makamaka malisiti aja sankayenda bwino m'mbuyomo. Akuti ankatino akapulinta zimalisiti m'mashopu ndagulisa katundu kaya ndagulisa ndekuti kaya ndima kaya ni mbale zokwana 5 ndimayigulitsa mbale imodzi ndekuti 10,000, mbale zonse ndekuti 50,000, pa misonkho ndekuti anthu amaperekapo ndalama yokwana 1,000, ndekuti no ngati no dziko la Malawi likuyenera lilandirepo ndalama zingati penepo ndekuti ena lilandirepo ndalama zokwana 5,000. Iwo aja mwina amatha kukasintha uko nkukapeka ndalama zochepa fananga payebe kupanga trace china chilichonse. Komano awa aku MRA anapangano system ina yomwe ikutchedwa kunena kuti no electronic invoicing system, EIS, cholinga chonena kuti azitha kumalondoloza zimene zija. Ndiye kuti kupasakhale kuberana kwena kulikonse maChina aja amwenye aja makapakani mapakistani kani ndani akagulisa katundu asamatibere ndalama za misonkho zifana ndalama zija sizimakhala zawo, timakhala ife nda Malawi tikuzipereka kuboma usati tupa katundu uja. Iyayi, let's be honest, sitimapeka ndalama ija pa katundu uja ayi, koma ndi ndalama kuti dula msonkhono kuti tipereke kuboma ndamatitulira mu zinthu ngati zimene zijazi timapereka ndekuti 1,000 ija pambali imodzi ija ya 10,000 ija tikupekapo ndeti 1,000, 9,000 ndimete kugula mbaleja koma 1,000 kupita kuboma ngati chani msonkho. Iwo aja apeze kuti akumahasa ndekuti ma 1,000 ajaso kumati ahasiraso pati mamonde zipite kuboma akuziba iwo ndekuti no athane ndi zimenezo amayenera azipanga trace kuti nthawi imene iwo aja kugulisa mbaleja ndekuti pali wa MRA pamene munthu ogwira ntchito ku MRA aziona kuti mbale imwe agulisa mbaletu 5, ife ndeti kuyenera tilandepo ndalama zokwana zinga tinatira ndipo ndekuti ndalama zokwana 5,000 Malawi kwacha. Ndiyeno kuti wa MRA uja akakhale mu shopu ina iliyonse sizitheka mashopu ngochuluka anthu ogwira ntchito ngochepa bwanja ike system imeneyo ndionena kuti nthawi imene akupanja ndekuti no ndalama zija kamawerengetse kuti apange print receipt lija ta mbale zokwana 10 kani mbale zokwana kaya ndi 5, mbale ina iliyonse 10,000, ndalama ndi 50,000, msonkho yonse tikayipanga penepo ndekuti akuyenera ikhalire kuti 5,000. Okay, chabwino pamene patu ndekuti zikutanthauza kunena kuti no 5,000 ipite kuboma, lisiti lija ndikumatuluka ano penepaja kaliprinta kuti ampatse customer uja. Pamene akuliprinta yonchija kujaso ndekuti ku MRA automatic yapanga kale scan ya printaso lisiti lija nawonso kulilandira pompopompo amwene opanda ndekuti kutani kusowetsapo ndalama ina iliyonse ndekuti azilondoloza ndalama zonse zija. Pamene papa ndalama zimene amwenye samapereka kuboma za misonkho ziyamba kumapita kuboma. Amatibera kaya anthu amalondawa kumatibera koma zayambano kupita kuboma tsopano. Ndalama zija zashutatu kubomatu 2 biliyoni pa tsiku. Ndeti mali tinkachita masamu nthawi imene kuti ngati 2 biliyoni pa tsiku ndiye kuti nopo mathano masiku 30 ndikuyenera tilandire ndalama zokwana zingati 60 biliyoni Malawi kwacha. 60 biliyoni Malawi kwacha. Kodi no apanga ndalama zimenezo lero twabwera chifukwa chonoti system anayika kuyamba ndekuti kumayambiriro kwa mwezi watha wa Meyi kufika ndekuti ino kumapeto. Tsopano kodi mwezi poti watha ndalama zimene mwatolera ndi zingati? Abwera kudzanena kuti atolera ndalama zokwana 50 biliyoni plus 50 biliyoni ndika ndalama kenaso kuonjezera pamwambapo. Ayi tinganenebe kunena kuti beta sizoti ndalama yachitotalika akanati azozonora atolera 30 biliyoni bwezi tiri kufunsa mafunso kuti ayiso ku MRA muti hasiraso nanu
mutikhapa ina yake chifukwa ngati noti kunoti tsiku ina lililonse ndi 2 billion sizingatheke zonoti nokena kono masiku 30 mukati pase 30 billion zosatheka ikweneka katuluke 60 billion okay 50 chakuti bolani kaya eti mashortage enawo kuti nokaya zina zachepapo ndavenepo 60 billion sitinakwanise ndi 10 billion 10 billion yayenda motani tingathe kuwerengetsa zoti kumakhala mafoti ena magesi kuzima system kufoira kambelembera apezerapo mwayi magetsi azima TNT haseno apa tisatumiza apa fa magesi azima zinthu ngati zimenezozo system yakanika kuwerengesa bwinobwino mwina kayande kuti tiziona zinthu ngati mwina kapena machine osafoira kumeneko zinthu ngati zimene zimathano kuzasokoneza ndi kandrama kadza kamapezeka kuti mwina kalephere kuti katoledwe motero kapena mwina tsiku limenelo mwina anapanga 1 billion and 800 million mamonena kuti no apange 2 billion zimachitika zimenezo kumano what we can say is at least matipa sabe ndrama yothamangirabe kufupi ndekuti ndi 60 billion yo which is good. Now ndalama zikutoleredwa zambiri koma ndrama zimenezi kodi mukuti zikupangiridwa chani 60 billion imeneyi ikapangiridwa chani tufuna kuti yambe no zinthu zikuyamba no kusunthano apa tsopano misewu ija yogumuka ija misewu yopanda yamapoto kudzadza khanga kuti mwina make kaya ndi chani kaya ngati bawo ija achina M1 awa amaridwe bwinobwino ikozedwe bwinobwino zinthu ziyambe kuyenda ma project ena ndena kaya ndi zipatala zina zake zomwe zinangosidwa kuti no kulephera kuti no zimalizitsidwe zija ziyambe no kutani kumalizitsidwa aja amanena kuti aziti pasa ngongole achinyamata aja ayambe sopano kupereka ngongole kwa ndani kwa chinyamata azimayi aja so amatiso apasaso ngongoleso apasaso chani ngongole zija kukasungudziro kwatuluka ripoti kunena kuti skulu ina kumene koko sikulandira ndalama primary school imeneyo sikulandira ndalama zonena kuti no adzikagulira choko chani sizikubwera ndalama choko boma supano mukaganizira bwanza ameneyo makolo nkumasonkha kukagula choko kuti maphunziro asarani asaime muna anena kuti no muzaone sizoona kuti maphunziro akuyenda mukoletsa ndalama zokhala bwa ndalama zasupano musumungano kuti kulibe ndalama ndi zimene zipite m'masukulumo ana akakhale ndi choko maziphunzitsa akakhale ndi choko chophunzitsira anaja kuti kunoko umbuli kukhale ngati mwina mawu kuchepako malonjezo anu ayambe kukwaniritsidwa tsopano mankhwala mzipatala tisamamve zonena kuti akumangokupatsadu kapanado kenako kulembera pirano kagule mankhwala ku pharmacy zimenezo sitikufuna tiyambe kumazimva yayi chifukwa ndalama tikutolera izi anthu azikhala ndi mankhwala kuchipatala kujaku masalari awo anthu ogwira ntchito m'bomadza pasapezeka wina wake onena kuti mumwechedwetsera salari chifukwa zoti kapena chani ndalama kulibe ndalama tikuziona zimenezi anthu ayambe kulandira masalari awo mu nthawi yake ndipo azilandira bwino ngati nkutekanso kunena kuti anthu akhozokwezedwerapo kandalamako akwezereni masalariwo chifukwa tu moyo nde kuti ndovuta anthu akapereka misonkho ndomwewo nde mulephera bwanji no kuti mwakwezereka salari kuti mwina make azionako kuti iyayi bola nkoni asakhala ngati makasu iyayi azitha kumaona kuti munthu une ndikumathanso kukolola pamene ineyo ndikutani ndikufesapo ndikayikapo mphamvu zanga kugwira ntchito dziko likundilipirako kandrama akandikutha kuona kuti bola nikone pay them usati mabwana ndi azilandira zindrama zambirimbiri koma anthu amene ali pasi padza nde basi no majunior ena pasi muzapasati ndrama tonyenyeka zimenezo ayi that's not fair pay them kandrama kuonena kuti nawonso azitha kukayendesa mabanja awo ali ndi maudindo for goodness sake think of them so ndrama izi osaziponderera ya pasapezeka wina wake no akuzikhotesera kaya kuti ndikumakamangira kaya maloji kaya ndikuti kaya ndikumakapangira makagulira mabasi kunja kayako ayiso ndrama zigwire ntchito tuzilondoloza tikuonani tikumeneko nde mukapanga zofoira tizakuyanikaniso ni nthawi yake ikafika do what is right akuti